El trueno reventó sobre los Andes, y la piedra respondió con un eco de sangre. El ídolo se agrietó y el templo tembló. Diego Serrano alzó la mirada y supo que algo había sido roto para siempre. Lucía Vidal dijo: «No es un presagio, es una sentencia». El aire olía a cobre y ceniza. Un coro de quenas se volvió un lamento sin músicos. Rodrigo de la Vega murmuró una plegaria que parecía un juramento. Diego dijo: «Si la profecía se quebró, ¿a quién condena?». Las llamas bailaron como si fueran dedos divinos. Un nombre prohibido corrió por los muros y nadie quiso repetirlo. Mateo de Alborán sonrió entre sombras que no eran suyas. Inés Calderón apartó la vista y guardó silencio. El suelo se abrió un palmo y la luz se hizo cuchillo. Diego apretó la mandíbula y avanzó. Los dioses callaron y el silencio pesó más que el trueno. El estruendo cesó y el miedo se quedó a vivir en las grietas. Diego respiró hondo y recordó la vergüenza que lo había marcado. Lucía dijo: «No estás solo, aunque ellos quieran apartarte». El templo olía a lluvia vieja y a metal. Rodrigo observó a Diego como quien pesa un secreto. Inés evitó su mirada y contó pasos hacia la oscuridad. Mateo fingió piedad y dejó caer una pregunta como un veneno. Pum, pum, pum. Diego dijo: «El nombre susurrado no nos vencerá». Una paloma cruzó la nave y dejó una pluma en el altar, roto. Punto. El silencio parecía tejido por manos divinas. Rodrigo dijo: «El precio de mirar al destino es que el destino te ve». Lucía tomó la mano de Diego y el pulso de ambos se igualó. Una campana lejana sonó sin campanero. El día comenzó de nuevo, pero nada volvió a ser igual. El murmullo creció cuando el pueblo vio la grieta. Nadie habló de milagro. Hablaron de deuda. Diego dijo: «Si nos piden sangre, daremos verdad». Lucía sostuvo la mirada de los ancianos. Rodrigo trazó un signo antiguo que no era bendición. Mateo sonrió para la multitud y prometió calma. Inés midió rutas de escape con los ojos. El viento silbó entre terrazas como si riera. Un niño señaló el cielo y dijo que los dioses miraban. Punto. Diego sintió el peso de una corona que no deseaba. Lucía dijo: «Lo que temes es también lo que eres». El eco devolvió esa frase y pareció tatuarla en la piedra. Rodrigo dijo: «La profecía no guía, encierra». El sol abrió la niebla y dejó ver el abismo. En una sala lateral, la piedra susurró historias viejas. Diego rozó los relieves y sintió una fiebre de destino. Punto. Rodrigo dijo: «No todo secreto debe nacer». Lucía acercó un cuenco de agua y el reflejo mostró dos caminos. Inés dijo: «Alguien nos ha mentido desde antes de nacer». La llama de una vela se partió en dos lenguas. Diego dijo: «Prefiero la herida a la ignorancia». Un golpe de viento apagó la mitad del fuego. Mateo apareció en el umbral y parecía un santo cansado. Rodrigo negó con la cabeza y guardó su plegaria. Lucía apretó los dientes y sostuvo el cuenco. El agua se oscureció como si tragara cielo. La sala cerró su respiración y aguardó respuesta. Al caer la tarde, el nombre prohibido volvió como una flecha. Diego lo escuchó y supo que le pertenecía. Lucía dijo: «No huyas, sosténlo hasta que deje de doler». Rodrigo apoyó la palma en la pared y cerró los ojos. Inés dijo: «Si lo aceptas, otros caerán». Mateo alzó la voz y ofreció protección a cambio de obediencia. Diego dijo: «No compraré paz con silencio». El viento trajo olor a tormenta y a maíz quemado. Las sombras de los ídolos crecieron hasta tocar el techo. Sí. Lucía se adelantó medio paso y forzó al miedo a retroceder. Rodrigo dijo: «Todo comienzo es una pérdida». El trueno repitió la frase y partió la tarde en dos. El destino por fin se presentó sin máscara. La noche se cerró sobre el templo como un juramento incumplido. Diego caminó entre brasas apagadas y sintió el peso de su culpa. Lucía dijo: «Tu herida respira, pero no te gobierna». Rodrigo observó sin consuelo y midió su silencio. Inés apartó telas rotas y miró a Diego con una pregunta intacta.
Mateo ofreció ayuda con una sonrisa que no tocó sus ojos. Diego dijo: no quiero piedad, quiero verdad. El eco devolvió la palabra y se clavó como una espina. El viento trajo olor a maíz húmedo y polvo de oro. Lucía dijo: si te niegas, te perderás. Diego recordó el patio donde lo llamaron bastardo. Rodrigo dijo: la fe no cura, sostiene. Inés susurró que las sombras conocen nombres que la luz no pronuncia. Diego cerró los puños y decidió no volver a huir. Al amanecer, Lucía llevó a Diego a la terraza de las terrazas Pinto 20. El valle respiró y el dolor se hizo soportable. Lucía dijo: lo que te partió puede ser tu arma. Diego miró el río y recordó a su madre sin rostro. Un cóndor dibujó un círculo que parecía una promesa. Rodrigo llegó tarde y trajo un silencio antiguo. Inés dijo: la vergüenza ajena no es tu destino. Mateo comentó que el pueblo ama las leyendas dóciles. Diego dijo: no sé quién soy, pero sé lo que no seré. Lucía apretó su hombro y ancló su temblor. Rodrigo dijo: el nombre prohibido abrirá puertas y tumbas. El sol cortó la niebla como un cuchillo. Diego respiró hondo y eligió mantenerse de pie. En la sala de los códices, Rodrigo abrió un tejido de símbolos. La luz mordía las fibras y el pasado respiraba. Rodrigo dijo: te advertí de mis enigmas. Diego tocó un glifo que ardió como recuerdo. Lucía dijo: habla claro o perdemos más que tiempo. Inés escuchó desde la sombra con paciencia afilada. Mateo elogió las tradiciones y buscó grietas en la voz del viejo punto. Rodrigo dijo: guardé un pecado para salvarte. Diego sintió el suelo aflojar bajo su nombre. Lucía dijo: la verdad también hiere, pero cura. El aire se volvió espeso como antes de una lluvia negra. Diego dijo: prefiero la herida a la mentira. El tejido crujió y una palabra se liberó como un ave. La memoria se abrió como una cicatriz bajo lluvia. Diego vio el patio y oyó risas que dolían aún. Un niño arrojó barro y el barro se volvió piedra en su pecho. Lucía dijo: nadie te nombra sin tu permiso. Rodrigo sostuvo un amuleto y cayó verdades cansadas. Inés dijo: yo también fui señalada y no me rompí. Mateo ofreció limpiar el pasado con favores. Diego dijo: no quiero favores, quiero justicia. El cielo dejó caer un trueno y la gente se apartó. Contra Lucía alzó la barbilla y peleó con la mirada. Rodrigo dijo: el perdón no es un trueque. Inés tocó el barro seco, como quien bendice. Diego aceptó su vergüenza y la convirtió en escudo. Al caer la tarde, Lucía y Diego compartieron el dolor sin palabras. La terraza ardía de colores y la sombra del futuro se alargó. Lucía dijo: si te caes, caeré contigo. Diego sonrió sin alegría y creyó por un instante. Rodrigo miró el horizonte y contuvo una advertencia. Inés dijo: lo que une el miedo lo separa la ambición. Mateo los observó desde lejos con cálculo sereno. Diego dijo: no quiero ser elegido, quiero ser digno. La brisa llevó olor a hojas quemadas y a promesas. Lucía dijo: la dignidad se conquista paso a paso. El sol descendió como un juicio lento. Diego apretó la mano de Lucía y la tormenta interior cedió. La noticia del ídolo roto corrió como fuego por las colinas. Los mensajeros trajeron miedo envuelto en cintas. Mateo dijo: el orden requiere una mano firme. Diego sintió la sombra del poder acercarse. Lucía dijo: no confundas orden con obediencia ciega. Rodrigo recordó juramentos viejos que ya no encajaban. Inés olió la trampa en la miel del discurso. El pueblo miró a Diego como a un faro precario. Mateo dijo: seguidme y no habrá castigo. Diego dijo: seguiré a la verdad, aunque me queme. El viento arrastró ceniza de templos lejanos. Un tambor batió lento, como un corazón que duda. La noche cayó antes de tiempo y la amenaza tomó forma. En el consejo, las voces sonaron como piedras. Rodrigo dijo: los votos que no protegen al débil no son sagrados.
Mateo sonrió y cambió la norma con un giro suave. Inés dijo, quien mueve la regla, mueve el cuchillo. Lucía defendió a los ausentes con furia contenida. Diego dijo, no firmaré una paz que exige silencio. Un escriba tembló y borró nombres con manos culpables. El humo de copal no logró ocultar el hedor de la mentira. Mateo dijo, el imperio necesita disciplina. Rodrigo golpeó el bastón y el eco se volvió juicio. Lucía dijo, la disciplina sin justicia es servidumbre. El consejo terminó sin acuerdo y con grietas nuevas. La plaza se llenó de quejas que parecían plegarias rotas. Viejas manos alzaron semillas vacías. Lucía dijo, vuestras voces son nuestro escudo. Diego escuchó cada historia y cargó otra piedra. Rodrigo dijo, la justicia tarda porque le atan los rituales. Mateo prometió grano a cambio de obediencia. Inés dijo, es pan con cadena. Un anciano lloró por un hijo tomado por la leva. Diego dijo, nadie debe pagar con sangre ajena. El cielo se oscureció como un presagio de deuda. Lucía sostuvo al anciano hasta calmar el temblor. El rumor creció y pidió una respuesta que ardiera. La noche trajo órdenes selladas con miel y cuchillo. Los guardianes exigieron juramentos nuevos. Mateo dijo, solo un papel separa paz de caos. Rodrigo vio en el sello un símbolo prohibido. Inés dijo, ese signo no pertenece a nuestros dioses. Lucía rasgó el pergamino y el silencio explotó. Diego dijo, no juro lo que rompe al pueblo. Un guardia tembló y bajó la mirada. Mateo sonrió sin dientes y tomó nota. Rodrigo dijo, quien pervierte el rito se condena. La luna se escondió detrás de una nube gruesa pentopresada. Los pasillos se volvieron más largos que el miedo. El amanecer no trajo calma, trajo lanzas. En la calzada superior, 2 patrullas cerraron el paso. Mateo dijo, nadie cruza sin mi permiso. Diego avanzó con la espalda recta y los ojos limpios. Lucía dijo, no defenderemos muros que ahogan. Rodrigo sostuvo un estandarte viejo que aún olía a esperanza. Inés marcó rutas con un gesto breve. El primer choque fue corto y feroz. Tontos. Diego dijo, no buscamos guerra, buscamos dignidad. El hierro cantó y la plaza respondió. Mateo apretó los dientes y llamó refuerzos. El día empezó a gritar y la historia cambió de rumbo. El templo de ceniza abrió su vientre y mostró un pasaje sellado. El aire olía a metal viejo y a miedo reciente. Diego dijo, si la verdad sangra, que sangre aquí. Lucía sostuvo la antorcha y no parpadeó. Rodrigo murmuró un rezo que parecía despedida. Inés dijo, lo oculto siempre exige un precio. Las paredes sudaron agua negra y grabados prohibidos. Mateo apareció con pasos suaves y sonrisa limpia. Diego sintió que el suelo le retiraba la confianza. Lucía dijo, camina, no negocies. Rodrigo alzó el bastón y el eco respondió con nombres. Inés tocó un relieve que ardió frío. Mateo dijo, no temáis a la luz que traigo. Una puerta respiró y se abrió como un párpado. El secreto aguardó con paciencia de Dios. El pasaje condujo a un santuario cubierto de hollín. Un disco de oro dormía bajo capas de ceniza. Rodrigo dijo, aquí juramos y aquí fallamos. Lucía sopló y reveló un signo dividido. Inés dijo, esta marca niega sus mitades. Diego sintió un tirón en el pecho, como si alguien leyera su nombre. Mateo dijo, el que nace partido debe gobernar lo roto. El silencio respondió con cuchillos invisibles. Diego dijo, no me usarás para tu trono. Lucía acercó la luz y el signo brilló como herida. Rodrigo señaló un rastro de ofrendas malditas. Inés dijo, la profecía fue quebrada para salvar a un niño. Contenta. Diego entendió que el niño fue él. Mateo sonrió como un veredicto. Rodrigo habló y el techo pareció bajar. Dijo que ocultó el signo para burlar a los dioses. Diego dijo, ¿me escondiste para usarme? La vergüenza caminó por la cara del viejo. Lucía sostuvo su rabia con los dientes. Inés dijo, la mentira te salvó y te ató. Mateo aplaudió sin sonido y degustó el desastre.
Rodrigo dijo: elegí tu vida sobre la ley. Diego sintió amor y furia en la misma oleada. Lucía dijo: la verdad no llega para acariciar. Inés bajó la mirada, como quien decide un bando. Mateo dijo: ambas mitades me pertenecen si calláis. El santuario tembló con un rumor profundo. Diego tomó el signo dividido y quemó sus dudas. Inés habló primero y cambió la balanza. Dijo que ayudó a ocultar al niño por orden de una sombra. Diego dijo: ¿quién te compró el silencio? Inés tragó y no respondió. Rodrigo pidió perdón con la voz rota. Lucía dijo: la lealtad sin verdad es ruina. Mateo ofreció absolución y poder. Diego dijo: tu absolución mata raíces. El signo partido empezó a arder desde dentro. Inés dijo: mi deuda termina hoy. Lucía dio un paso al frente como un muro. Rodrigo dijo: que mi culpa pague la primera piedra. El santuario se iluminó con un resplandor de tormenta. La decisión se volvió carne. El suelo abrió una boca y pidió un juramento. Diego dijo: reclamo mi nombre sin cadenas. Lucía sujetó su hombro y ancló su pulso. Rodrigo declaró su pecado ante los ídolos. Inés dijo: no serviré a la sombra. Mateo elevó la voz y prometió orden eterno. El santuario rugió como mar en piedra. Diego dijo: el orden que mata no es orden. Lucía miró a la grieta como a un testigo. Rodrigo arrojó su bastón al fuego. Inés mostró un sello que negaba a Mateo. El signo partido se juntó un instante y luego se negó. Los dioses callaron, pero el destino habló por ellos. La capital sagrada recibió a las tropas como a un invierno. Las calles olían a aceite y a miedo. Mateo dijo: la paz necesita disciplina. Diego respondió que la dignidad no pide permiso. Lucía organizó refugios con voz de hierro. Rodrigo contó templos profanados con manos temblorosas. Inés dijo: las rutas están vigiladas. Los dioses dejaron señales que nadie quiso leer. El cielo bajó y apretó la ciudad. Diego dijo: resistiremos con verdad y memoria. Mateo ordenó cierres y pregonó clemencia. Lucía dijo: no cambies ley por miedo. Rodrigo llevó el estandarte como si pesara una tumba. La noche llegó sin estrellas. Empezó la cuenta del fuego. En la plaza del sur, Lucía juró cuidarlos a todos. Su voz sostuvo el miedo como una viga. Diego dijo: seremos pared y puente. Rodrigo distribuyó agua y proverbios. Inés dijo: el corredor de las terrazas queda libre si distraemos al guardia. Mateo movió piezas como un ajedrecista en ayuno. Lucía dijo: la lealtad se prueba cuando tiembla el suelo. Diego sintió que la ciudad lo elegía a su pesar. Rodrigo dijo: un paso sin honra pesa como 10. Inés marcó tiempos con dedos de metrónomo. El rumor creció hasta parecer canto. La plaza respiró como un pecho único. El cielo se partió y la ciudad gritó. Truenos y gritos se mezclaron con órdenes. Mateo dijo: rindan el símbolo y serán perdonados. Diego alzó el signo negado como un desafío. Lucía dijo: si nos arrebatan el nombre, nos borran. Rodrigo pidió a los dioses una grieta justa. Inés dijo: guardo un atajo bajo la muralla. La lluvia golpeó como pequeñas lanzas. Diego dijo: no negociaremos la memoria. Mateo avanzó con hierro y fe propia. La plaza devolvió un rugido que partió las filas. El choque encendió el aire. La batalla tomó sabor a hierro y a barro. Diego dijo: abrid paso por el corredor. Lucía cubrió el flanco con precisión de danza. Rodrigo sostuvo el estandarte hasta que sangraron sus dedos. Inés guió a un grupo por la grieta de la muralla. Mateo gritó que la ciudad era suya por derecho. Diego dijo: el derecho nace del cuidado. El trueno marcó el ritmo de los choques. Lucía dijo: no cedas el latido. Rodrigo cayó de rodillas y se volvió a levantar. Inés cerró el paso al enemigo con humo. La calle vibró como una cuerda tensa a punto de romperse. El corazón del imperio ardió como una antorcha final.
En la escalinata del templo, Diego y Mateo se enfrentaron. Mateo dijo: «Eres la grieta que destruirá todo». Diego respondió que la grieta devuelve verdad. Lucía dijo: «Termina lo que empezó en ceniza». Rodrigo susurró un último consejo y retrocedió. Inés dijo: «No mires su corona, mira sus manos». El viento barrió ceniza y mostró cicatrices viejas. Mateo cargó con furia templada. Diego dijo: «No soy tu espejo, soy tu límite». El choque sonó como una campana rota. La ciudad contuvo la respiración y eligió futuro. El amanecer trajo silencio donde antes rugía la ciudad Ponto. Las piedras aún guardaban calor de batalla. Diego caminó entre restos y midió el precio. Lucía dijo: «Hemos ganado tiempo, no paz». Rodrigo sostuvo el estandarte como un anciano sostiene memoria. Inés dijo: «Quedan trampas bajo cada sombra». Mateo envió pregones con promesas huecas. Diego dijo: «No firmaré treguas con mentira». Un niño devolvió una cinta rota y el gesto pesó más que el grito. Lucía dijo: «Protege la raíz, no la rama». Rodrigo murmuró que el destino cobra al contado. Inés señaló el norte, donde un resplandor no era del sol. El resplandor era una emboscada junto al acueducto. Las cargas estallaron y el agua se volvió cuchillo. Diego dijo: «Retirada por el arco menor». Lucía corrió hacia una familia atrapada. Rodrigo gritó su nombre y el eco lo repitió como culpa. Inés dijo: «Puedo abrir un paso, pero no a todos». Lucía dijo: «Sácalos primero, Merenti». De humo. Mateo apareció detrás del humo y aplaudió la tragedia. Diego dijo: «No la toques». Las piedras crujieron y el arco cedió. Lucía empujó a los niños y quedó bajo la lluvia de polvo. El mundo respiró hondo y dolió como una cuerda rota. La niebla bajó y el acueducto cayó su furia. Diego encontró a Lucía entre polvo y agua. Ella sonrió con una paz antigua. Lucía dijo: «No dejes que me conviertan en estandarte». Rodrigo tembló y pidió a los dioses una mentira piadosa. Inés dijo: «La ruta está libre, pero el tiempo se agota». Diego dijo: «Tu nombre será cuidado, no usado». Lucía apretó su mano y ancló su pulso una vez más. Mateo dijo: «La ciudad aprende obediencia con dolor». Diego lo miró como se mira un abismo. Lucía dijo: «Vive con dignidad, y yo vivo en eso». La lluvia lavó la sangre y el reloj se detuvo. La noticia corrió y la plaza se arrodilló sin orden. Diego dijo: «Su vida no será moneda». Rodrigo llevó el cuerpo con una dignidad rota. Inés dijo: «El engaño que me ató termina hoy». Mostró el sello secreto y nombró a su dueño. Mateo rió sin alegría y negó con un gesto. Diego dijo: «Confiesa o la ciudad te juzga». Inés miró a Diego y entregó rutas, códigos y nombres. Rodrigo dijo: «La verdad le abrirá un camino limpio». Las campanas sonaron como si lloraran metal. Mateo retrocedió un paso y eligió la máscara del odio. Al caer la tarde, Rodrigo se apartó del mundo. Dijo que su culpa pesaba más que su bastón. Diego dijo: «No huyas de lo que aún puedes reparar». Rodrigo sonrió como quien recuerda una cuna. Inés dijo: «El camino hacia el norte queda listo». Mateo alzó muros y cerró graneros con leyes nuevas. Rodrigo dijo: «Me llevaré las plegarias al borde del viento». Dejó el estandarte junto a la ofrenda de Lucía. Diego dijo: «Nos veremos cuando la ciudad respire». Las montañas aceptaron su figura pequeña. Inés guardó el sello en una bolsa limpia. La noche selló la página con tinta oscura. La ciudad habló en susurros que parecían juramentos. Diego reunió a los barrios y repartió trabajo y pan. Inés dijo: «La grieta del este es nuestra entrada». Las madres cosieron vendas con paciencia feroz. Mateo ordenó toques de queda y sembró miedo. Diego dijo: «El miedo no cosecha futuro». Un anciano colocó la cinta de Lucía sobre la puerta. Inés dijo: «El pueblo te sigue porque los miras a los ojos». Un trueno seco anunció el final del duelo. Diego dijo: «Hoy caminamos sin sombra».
Las terrazas respondieron con un murmullo. El destino afiló su cuchillo sobre el cielo. El plan se tejió como una red de lluvia. Diego dijo: cerrad el abastecimiento del sur Panto. Inés señaló turnos como quien dirige un coro. Mateo sintió el cerco y respondió con furia. Envió mensajeros que no volvieron. Diego dijo: no busco venganza, busco límite. Las calles aprendieron a decir no Ponto Green. Inés dijo: si cae la puerta del mercado, cae su trono. Un silencio nuevo se instaló en cada esquina. Mateo prometió perdón por traición. El perdón sonó vacío como una vasija rota. El sur se cerró como un puño y el norte se abrió como un ojo. Diego dijo: no ataquéis, dejad que se caiga. Inés vigiló los depósitos y contó respiros. Mateo dijo: traedlos de rodillas. Sus guardias flaquearon sin pan ni fe. Diego dijo: nadie humillará a nadie en mi nombre. Un sacerdote quemó sellos falsos en la plaza. Inés dijo: ahora o nunca. El rumor del pueblo se volvió paso firme. Mateo vio el vacío crecer bajo sus pies. La ciudad dejó de temblar y empezó a elegir. En la escalinata vacía, Mateo bajó sin escolta. Llevaba la dignidad como una armadura vieja. Diego dijo: rinde la ciudad, rinde el miedo. Mateo sonrió con filo y ofreció alianza tardía. Inés dijo: trae firmas que ya no existen. ¡Muah! El viento movió ceniza y reveló grietas antiguas. Mateo dijo: ¿gobernamos juntos o ardemos juntos? Diego respondió que la dignidad no negocia. Un silencio limpio separó sus voces. Inés dijo: la puerta está abierta para salir, no para mandar. Mateo apretó la mandíbula y entendió el final. La noche cayó sin drama y con verdad. Mateo huyó hacia el puerto seco y encontró puertas cerradas. Diego dijo: la ciudad no te pertenece. Inés entregó el sello al consejo y lo rompió. Un niño colocó la cinta de Lucía en la baranda mayor. Diego dijo: así pagamos la deuda. El pueblo respondió con un murmullo que parecía canto. Mateo arrojó su anillo al vacío y se volvió sombra. Inés dijo: queda trabajo, no mito. Diego miró el cielo y aceptó su nombre completo. El silencio final golpeó como una campana clara.